Hamren Rongsopi Medical Colony Adung Rongchingrum Amen Irpon si kadukave doning ko rahini aradoan mekar chedonsar aning kehang akar I kachingwaya tengpen rongrub kache jaji kechari chalon pameji aphan longri habe anparta karbiang long rong asar mai along rong asar klembang phu atum chedonsar pen Baburam Rongphar aphan kedamtang arkoni phaing ko re sirkep surhini raing ko ra phorni rokom ke chukmate rong asar kebat asai dengponsi ke pathirun alositami pi pajarpon Baburam Rongphar ke kalitang habi Rongphar lapen kalitang kache rong pipi asopwa kleng si aphan si rong aradoan aning kang sampen ingwai ponsi Rongchingrum rong asar bat ponlo kedamtang arkoi ni phaing ko resir kep surhini raing ko ra pho anikang team rong asar rup asar pen ke chenglok sar phi sar phu chetong dunsi ardi do jot pen rong asar ke badajane dengpon ada por phai ke pen Christian arona tingsi KUBC amonduli pen ke chenglok akaprek adhorom ke kroyatum anta chetong dunsi misen pen sayang deng doan klen pechun ponlo rong asar ke bad pon Poho Kipung along Reverend Joseph Teron pen Chapahem Puponsi Porbot Rong Talon Asar the Vidya Teron GB Atum pen Poho Pungpon Baburam Rongphar aphan Karbiang Autonomous Council Administration of Justice Rong Asar number Traditional Village Development Council Arona Tengpen KARAA Atumta Chetodunsi Ingsamjin pen Mai Pijutpon Hamren pen Daniel Inghi Karbin Long Lai